Meaning avedetpo lake. Apotsi halatum ta bang amena style klempo. Halatum keklem, latum keklem laso angbong. An ma organization ta kimi aphansi mathapo. Latum kamatha along, hala council atum, mate government atum ta pachetonsi klemdun nangji. Lalo pulo tangte chunpo. Seta non abang ke lapu kalidet. Ili kejongdun alam ta arjujedet. Ili keputhu alam ta iliphan aning nang-oi thurong. Lapu pulo tangte itum abang ke paphrang un-edetji. Lasi neli kipuji abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council dokok aphi ke itum ke punangpo pupe kalilo, lake sole responsibility for the development of Karbi Anglong lake Autonomous Council. Itum aphan ke ha 1951 masi nangpidetlo. Lasi jat along ta itum parju nangkoklo. Pini neli alam aphan tegret ko kali. Alam si kachethan lapen personal alam vangve ladak. Sitame neli puji abang ke council atum pen danglok, government atum jongsi nanglangdunde pulote, lang pameme pulo tangte, organization atum an pekan aret chot ke jongsi sita upai ave. Chun un-elo. Lasi council atum laso lang pemeni, lapen laso result kahenodak alamthe abang ke neli jongjong kamatha alam. Result kahenodak titi alamthe abang ke jongjong kamatha alam hini do. Isi abang ke itum result henodak titi abang ke itum a-government atum hala executing abang government atum asapso konane konane kanahok, asapso dokok. Lapen laso pichunji pulo tangte neli kamatha ateng lason. Itum along teacher atum aphan ta ke-blame po kam kali, teacher atum aphan ta, teacher atum aphan neli respect o lapen neli putot de. Teacher ke athe, nelitum ta teacher pensi nelitum ta kacharli si nelitum nangkethek. Antin ta bang putin ta, apot teacher abang ke neli respect. Seta teacher along a-category hini dokok non Karbi Anglong along, laba itum chiri si akimi. Lapen pini alangli dolo, alangli alongsi neli pudunlo, pethan nang, pachingvai nang. Ladak ke teacher a-category hini do. Isi abang ke sincere a-teacher do, isi abang ke cheater pu halatum ke, mate thok baji a-teacher do. Arjuno dak taha. Seta sincere pen cheater do. Lapen cheater pu atum abang konat pen lo kevang, political background pensi nangkelut a-teacher. Lahai atum hai itum check un-e tik ke lake lo than pamemedet pu latum ke. Amat la akimi a-teacher atum mata latum pahenodak. Hala neli than thide le pupo, hala kethan peme abang ta hala ta mane demoralize det pu. Than thepin le hala neli salary dengbom le ta than the pupo. Ke loss ke itum osomar atum si loss bom titi. Lasi, la teacher hini ke check nangji apot responsible ke lake KSA atum det kali, komane organization det kali, lake government atum si lang nangji. Lapen neli pen ta ako pu kangtung kangtung lahelo. Neli pen suggestion ke lahelo. Joypik ke-check ta. Nanglitum lason klemnon. Along, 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 ilitum laso a-school visit ber ni adorkar ta do tahai seta pan do-e neli ke. Hala dak keklem nangji ke lahelo. Nanglitum along a-officials do-et ke. Nanglitum dak pensi nang IAS puji, TI puji, dak pensi nanglitum high SI, half DMC, tu thailo neli pu-en melo. Halahai atum aphan punon, nanglitum dak higher authority pen chipunon je. Inut a-teacher jongsi nangli isi school along je result pameji pulo tangte pilo klem nangji. A-subject teacher do remi hadak. Science doji, maths doji, English doji, a-department a-subject do remji ke. Pute non dak pen. Pining ke Menmeji High School along ke komatlo English kethan. Nangli kethan a-student jongsi bang 50% pass un-edet pulote nangli increment bon chek ide pu puther ino. Pilo kedam re kaphuri re je kam dopo. Nangli increment nang bon chek pu puno, laso amonit ke poisa ke jongsi dormaha bat be pulote neke chereng relo, la chichini peme pusi hala mo pen thok baji atum ta kam pen nang oi. Lasi, laso points abang pensi itum neplo pulo tangte education chingthurpo. Lapen education le kachingthur lote Karbi akhei ta kachingthurlo. Yes. Thank you, sir. Lapen laso nangli kipu alamthe pusi neli lapu Miss Roma aphan sitame arjupon ikphitpo. Question abang ke lalo, non sir abang pulo. Ilitum teacher atum abang tame lason a-category do-ikre. Nangli, you come from a venture school background. And we all know that you have been salary deprived for the last 10 months. It's almost a year. You as a teacher, are you being able to give your 100% despite of no salary? Thank you for asking me this burning topic, actually. Actually, I'm sitting here actually as a voice of all the venture teacher. Laso topic abang ke neli ta ningje kangtungpik alam lo. Because Nelitum ta, actually, when we were appointed, we were actually told very clearly, and we were very well prepared actually. So nelitum ta kekroi kre ke kali, nelitum ta kroi-et pensi laso asai kedeng. Bonsitame pini arni an abang ke nelitum ta kasiksak mate kachechak un-e ason theklong loklo. Laso ajoine si neli son son, I will not mention their name, but neli son son teacher who is from outside. Actually, neli Diphu pen Dokmoka. Neli Diphu pen Dokmoka. First, neli non ke ningkan hini ateng lo hadak keklem. First year abang ke neli Diphu pen lok si kahelat. So Diphu pen lok helatlo, helat un an ke helatlo, but after that, I took a rent house there. So neli son son si kaprek a-teacher atum ta dopiklang, who came from West Karbi Anglong also, because they love their profession actually. So they really love their profession. Teacher keklem aning kehang pameka atum ta dopik. So lason son si neli son son anso si kaprek kaprek a-teacher atum sitame rent and set si dak Dokmoka an nangkeklem atum ta do. Latum ta aning kehang si kevang ke kevanglo, bonsita non an ke kachechak un-e ason chetheklong-olo. Last salary kelongle 6 months. We used to wait for 6 months earlier, but non an abang ke more than 6 months. It's going to be a year. So we are not able to pay our rent. To be very clear and loud, we are not able to pay our rent, and also the fare dolang, the vehicle fare dolang, daily from the place where we are staying. So ladak pen hadak school an kepaleji aphan. Anke school along ke, you all know, we are very aware of that. Teacher atum lo kecharli ahin pa lo than abang atum aphan ko-ansi sai ke-onglo. Like, we have to be very update every time. We have to be update. Kaprek kaprek asai sitame dopik, and also we have the responsibility. Responsibility ahin abang ke thepiklo, osomar atum aphan kosonsi pathek nangji ma, if the students are not coming to the school, so netum si latum aphan kosonsi pabang nangji ma, convince nangji ma, asai abang ke dopik. Nelitum ta ke-un an abang ke chiklembomlo, bonsitame la-an abang ke non abang ke un-edet ason chetheklonglo. So the question that Sabin just asked me, so actually, first, once when we were appointed in the school, or like we said yes, actually, but now it's like intolerable actually. So that's what I would like to say. Thank you. Thank you. Thank you, Miss Roma, for putting forth the reality of how our veteran school teachers are facing at the moment. So I think everyone is waiting for this question. And as our honorable MDC is representing the education department in place of Sir Richard Tokbi. So we all know that the most respectable job is a teacher. And they are the future. They are the ones who is teaching the future for a better future for the community and the district. But why are they salary deprived? The grievances in social media these days has been flooded by venture teacher. Every day we see a teacher posting about how they are going through as Miss Roma. And in the last month, November, sir, EM sir declared that the salary will be credited to everyone by November, and it's December 10th today. So can you also, because I think all of us are waiting for this question, when and how, and how long? Thank you. Chorolo laso question karjupon. Laso question abang ke important lo neli matha. Lapen kadokave ason neli sitame teacher atum aphan respect ko. Pen neli sitame pini non Karbi Anglong Autonomous Council la MAC chot kali. Before that, I'm a doctor. So doctor man pusitame and kadokave entrance chepachun, matric pass, class 12 pass tame neli teacher atum ave pulote neli jata kali. Neli chethan lo neli hospital. Lasi neli respect ko, lasi kalanglo, mo pen pu alangli kipu alam ta ahok lo. Je 6 months, 7 months pardet pulote methang rent pen chinglo kaprek kaprek kavar sai kachiki abang esung chet. Sitame ilitum ta isi a technical a problem. Lake alanglitum achokche kalilo lake. Isi technical a problem ajoine. Kopima, laso venture a concept abang ke, kadokave ta laso alam chinisi ke venture pu concept abang ke, outside Assam ke ave. Assam abahire ke ave. Pen Assam abahire sitame, ba Assam arlo sitame, kaprek kaprek district sitame, venture atum aphan ke-handle ba teacher ba kadokave a-staff atum aphan ke-handle assistant abang ke itum dak Anglong along, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao latum abang ke isivet la system ke-ot abang ke. Laso abang prekchet. Lasi laso salary itum abang kechengsi abang ilitum abang chini je working on a less salary. Kekom a-salary pen ke alanglitum sitame, they cannot deliver their best. Headmaster punoi, assistant teacher punoi, demonstrator punoi, ba kaprek kaprek alangtum a-post mukhan ke, aban a-salary ateng tote alangtum tamane kedo kethak aphan sungchet tahai pusi ilitum isi assessment dolo, CM sir sitame assessment dolo, EM sir sitame isi assessment dolo. Lasi lahai pen chingki chingvai pensi isi a-road map lailo. Je laso abang ke chetangtelo, labang ilitum pabat nang. Pen la pabat nang tote, the process is very technical and very tiresome. Laso abang ke kalang hai. And I would like to request, request abahire neli ningje un-elo, mane EM pen neli kaprek ningje un-elo. Je give us this month's time. Neliphan, neli dak vangve aphrang neli EM aphan arjutekang lo, exactly what is the position. He said that give us December's time, December achiklo apor pitha, ilitum laso December achiklo amo ilitum abang ke pini solution ke ulai pipo pusi EM sir ke chechaklo hai. And I think we have to wait because ikona salary ta sitame pa, aphrang ko-an ma, we are getting more than double. Double pen ongchet a-salary sitame pabat ya ilitum body lo. Lasi laso apot sitame ilitum sabo ning chepat ning pen chinilo, alanglitum sitame genuine lo, kesung keboi sitame. Sitame sabo ning chepat ning ning pen laso chiklo, hani hong chet laso chiklo a-end malom si EM sir abang pachini. Thank you, sir. I hope we got our answer that we are looking for. Anuttin sitame laso akesung abang ke thekdun longlo no. Anuttin ta social media handle kedo ikrep, alanglitum kesung tame chepaklanglo, lapen sir sitame alangli EM sir pen a-status arju pen ilitum aphan sitame nangthanpon iklo. Ilitum, we are coming to an end of the session. Thank you, panelists, for being there and being present for the session. And I hope it was a very good discussion that took place from the three panelists we have. Any last remark? Pajut ason ningje, one minute ason. Yeah, sir, nangli. Hello. Kejutsi kadokave aphan sitame ning aklong pen kardom si pajir tanglo, pen laso ahongjai, alon kedo pen, organize pen, ilitum aphan kehang pen, ilitum ingsamjin pen la, simi pen education of the kachingvai lo, ilitum pen ingsampiklo, pen ko neli co-panelist Rongpi Doctor Mohan kehai, lapen ko ma'am Roma Timungpi kehai, kadokave pen sitame nelitum pen KSA atum kethekdun long, so kaningjedun long, laso aphuthak alangtum ta ardi enpon. Krim, pini krim hon dolang ma. Kadokave aphan sitame kachoro pajir lo, puthot ansose ilitum education ahin pachingthur aphan anuttin ta responsibility do. Chematha repo pusi neli ning kachoro lang aphan si neli pen kadokave aphan sitame pajir. Choro lo. Tara, ikrai na putu. Jutsi angdeng lo lasi choro lo. Nephan hini ang pina de. Moderator pen. Uber isi ikrai na. Lapen Nephan hini ang pina. On a positive note, Ron krai na pu isi. Nelitum aphrang neli charibom ahut, neli 2004 si medical kelun. Non an ke ningkan 12 soselo MBBS pass. Nelitum ahut bang ke mane neli aphrang pusitame doctor, MBBS doctor, engineer komte. Sitame non an pote, lake it's a matter of pride. Matter of pride lo. Je pini an bang ke doctor lok si bang 50 soselo. Karbi doctor lok si bang 50 soselo. Engineer lok ta pharo pharo lo. Lapen lawyer pusitame 200 plus lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang a-instruction ateng pen free UPSC pen APSC coaching sitame padolo. And for the first time, lake matter of pride lo, party chipupe danang, BJP, Congress, APHLC chipupe danang. Matter of pride lo, je bang 14 Karbi Anglong pen non ephong abangke APSC abangke longthek. Pen we are hoping je kevangji apor abangke ansose APSC chot kali, UPSC sitame pen an ilitum dak Karbi Anglong a-osomar atum a-students atum sitame admission longthekpo pusi neli positive note pen neli pini alam abangke pajut-iklo. Kardom. Thank you, sir. Thank you so much, Sabin.